Bii muŋ ne be keriŋ, a ɲaa muŋ ne loŋ ko ma tete, ali n koma jiibee de. Hani miŋ maŋ ɲiŋ nataaloo, hani i ɲaa buka a je, bari i be a feel la i buloo kono le de. Kabiriŋ December election fo bii, almost 1 year, President Adama Barrow niŋ lawyer Ousainou Numukunda Darboe, i maŋ buloo dii ɲoo la fo bii. Bii mu Gambia taarika baa le ti. Karambuŋ baa le mu bii. Moo muŋ ye a loŋ ko, i ka ɲiŋ moo fuloolu bee support. Karambaa le mu UDP nkoolu ye, karambaa le mu NPP nkoolu ye, karambaa le mu Gambia diŋolu bee. Ko politikoo, a maŋ ɲaŋ na ka n talandi de. Politikoo a maŋ ɲaŋ na ka n talaa. Nte be UDP le ti, 100%. Ite mu NPP le ti, 100%. Bari a maŋ ɲaŋ na ka n talandi. A maŋ ɲaŋ na ka n na baadiŋyaalu talandi. Haa, n na baadiŋyaalu, a maŋ ɲaŋ na ka wo talandi. I ye a je, politikoo a maŋ ɲaŋ na ke la nendiroo ti. Bari bii, niŋ moo wo moo ka Lawyer Darboe neŋ bii, i be mali la le. Niŋ i ka Lawyer Darboe neŋ Adama Barrow la kuwo la, bii, i be mali la le. Niŋ miŋ ka Ousainou Darboe neŋ Barrow la kuwo la, i be mali la le bii, because ɲiŋ pitoo jiibee n kooma baŋ. Ɲiŋ, a ye kuwo bee define jaŋ. Ko, Gambia politikoo, ŋa a ke niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono ti. I si a je sooma, moo te a kuŋo jimi la. I ye a je, tooɲaa mu neediŋo, tooɲaa, a mu neediŋo le ti de. Anduŋ tooɲaa mu dunkono tiyoo le ti, niŋ i ye a saawa a ka dimi le. Gambia diŋo bee si a loŋ ko, President Adama Barrow, ate le mu Gambia la president ti. Biriŋ duniyaa fo alikiyaama, moo te wo bondi noo la a bulu. Fo niŋ a wulita karte fayidoo naata i ye a wulindi de. Bari bii, ate le mu mansa ti. Bari Lawyer Ousainou Numukunda Darboe fanaŋ, a mu bankoo la alifaa kummaariŋ baa le ti, alifaa buuɲaariŋ baa le ti. Moo wo moo be looriŋ i la palaasoo le to. Mansayaa duniyaa kono, a ɲoŋ te jee de. Mansayaa maŋ ɲoŋ soto duniyaa kono. Kabiriŋ Ala ye palaasoo bee dadaa, mansayaa wo le number one ti. Because Ala la mansayaa, Ala la semboo domandiŋ a ko ke mansoolu ti. Wo le ye a tinna mansayaa maŋ ɲoŋ soto. Niŋ i ye mansayaa soto duniyaa kono, ite ye a bee soto. Woto Adama Barrow, a ɲanta ka buuɲaa le, a ye horoma. Kaatu bii, ntolu la party leader, Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, a ye wo le tandi jaŋ ko, ka ate support, a maŋ a miira ko, a maŋ a miin ko, i be president disrespect la le. Anduŋ ɲiŋ fanaŋ mu kawandoo le fanaŋ ti, moo muŋ ye a loŋ ko i ka Lawyer Darboe, i ka Adama Barrow support. I maŋ ɲaŋ na ka Lawyer Darboe disrespect. Kaatu Lawyer Darboe fanaŋ, a mu kee alifaa buuɲaariŋ baa le ti. Kaatu ate le ye a tinna bii, ali te a koolaa, President Adama Barrow mansa ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ko Mandinkoo ko niŋ i takita, i ye sanoo tomboŋ, kana sanoo jiibee de, i takidulaa jiibee. So President Adama Barrow, Lawyer Darboe le ye a tinna bii, a keta mansa ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa maŋ diyaa. Tooɲaa maŋ diyaa. Qulil haq wala.